Urang Minang pai marantau, nyo akan bisa manyesuaikan dirinyo jo kondisi di mano tampeknyo tingga. Nyo akan patuah kapado adaik urang salingkaran, karano urang Minang akan tetap bapituah, di mano aia disauak, sumua di sinan dikalian. Di mano alam bakeh duduak, adaik di situ dipakaian. Mako ado pituah di bawahnyo, dima bumi dipijak, di sinan langik dijujuang. Karano kito marantau mancari induak samang, mancari urang gaek, mamak ditinggaan di kampuang, mamak pulo nan kito cari di rantau urang. Kutiko kito sadang taimpik, barupayalah untuak kalua dari tampek awak taimpik itu. Itu nan paralu kito lakukan, jan di bawah sajo taruih. Iduik kito bak roda oto, baputa ka ateh ka bawah.